20 yietv lungh 11 mong jiex 11 dorngv ziangh hoc jiex yie mingh wuov cie huv laanh lorz gaax duqv cie nyei ga'naaiv, hietv cie. Mingh lorz cie laanh ninh mbuo yaac mv maaih. Naaiv cie loz daaih liuz nor, mingh lorz cie laanh maaic cie nyei ga'naaiv wuov ninh mbuo yaac mv maaih nor, yie zuqc mingh naaic gaeqv, mingh naaic lorz gaax. Ih hnoi yie buatc maaih nyei nor, yie mingh lorz gaax duqv mv maaih. Zanc yie daaih taux ndaamv-jauv daaih lorqc. Ndaamv-jauv daaih yie mingh jiex lamh, lamh taux loh, go loh. Laengz zingh oc, laengz zingh za'gengh mangc oc. My friend, you guys need a key made. Yeah. Right here, Efren. He makes keys. Key, what's your name? Juan Pablo Castillo. Oh, okay. Ninh mbuo yiem naaiv, ninh mbuo zoux gong yiem naaiv Peking Food naaiv. Yeah, come down, pick 'em up. We'll help you out. We're having a 40% off this Friday. The 24th, 5/24, all the way to the 27th. Come by. If you guys need a key or any diagnose, right here's the man. Right here. He's really good at it. All right. Thank you so much. Heck yeah. Okay, thank you, thank you. God bless you all. God bless you, man. Thank you, thank you. Yie bieqc daaih loh, yie bieqc taux naaiv daaih yie baan jienv naaiv ziux jienv mingh. Liuz dangh yie aengx zorqv ga'naaiv ziux, mbuo yie aengx ziux jienv oc. Yaac gan jienv daaih mangc maah, cie huv laanh hnangv nor. Cie ga'naaiv camv dingc, cie camv dingc, ga'naaiv huv camv dingc. Nyungc baav cie naaic loz nor daaih lorz mv duqv ga'naaiv daaih hietv, zuqc mingh daaih naaiv cie huv laanh lorz. Cie huv laanh baac maaih deix ninh mbuo gaeqv nzengc mi'aqv loh. Maaih deix naaiv se maaih nyei, maaih deix naaiv ninh mbuo gaeqv nzengc aqv. Ok, hnangv nor laengz zingh oc. Laengz zingh. Mangc jienv daaih laengz zingh. Dangh yie hnangv nor yie daaih aengx mbuox. Hnangv nor laengz zingh camv oc. Baengh orn nyei. Dongh norm naaiv, daaih lorz daaih naaiv ninh mbuo zungv caeqv nzengc mingh mv baac lorqc naaiv. Maiv hiuv duqv daaih mangc gaax. Ho, yiem nyei. Dongh norm ga'naaiv naaiv. Yie lorz dongh norm ga'naaiv. Dongh naaiv, mv baac mv ngaih nqaaix oc, nqaaix nor zuqc janx zorqv mingh naaiv. Mangc gaax diuh caeqv mangc gaax hnangv nor. Nor laengz zingh. Dongh norm ga'naaiv oc, yie zanc yie aengx caeqv aqv, yie lorz ga'naaiv caeqv. zorqv nyei oc naaiv. Duqv zorqv, zorqv, mangc buatc zorqv nor. Daaih nor. Daaih yie heuc Saamv taux daaih caux jienv taux naaiv daaih caeqv nor ga'naaiv mangc. Daaih bieqc ga'ndiev mingh caeqv gau mv dongz. Caux yie heuc ninh taux mangc gaax caeqv mangc gaax. Ok, laengz zingh. Nzunc yie ziux jienv naaiv, ziux jienv mingh yiem naaiv cie laanh cie huv naaiv, mangc jienv mingh maah. Cie huv laanh jangv ndaauv daic nzengc jaav camv dingc loh naaiv. Jienv mingh gaax taux haaix mi'aqv. Jiex haaix lauh mv bei. Jangv, dingc jangv nyei lorqc naaiv. Fih zengv jangv nyei lorqc. Nor ga'hiev caeqv jangv nzengc. Caeqv duqv longc daaih caeqv duqv njang dingc. Yaac caeqv nzengc. O, maaih naaiv. Yie longc nyei ga'naaiv yie naaiv ga'ndiev lorqc, mv baac mv mangc njang aqv. Mangc gaax gu'nyuoz maengx. Gu'nyuoz maengx naaiv buatc, Yie mbuo lorz gau mv maaih nor ga'naaiv, jauv ndiev nor waaic mi'aqv. Janx nor yaac lorz gau janx caeqv mi'aqv, mv maaih. Yie mbuo guaix saaux jienv daaih hnangv. Saaux jienv. Ndau maaih norm nor mangc gaax. Zanc nor. Ndau maaih norm. Ndau maaih norm. Ndau maaih norm, thank you mangc gaax nor. Janx nor mangc gaax, janx caeqv nzengc mi'aqv, mv maaih. Saaux jienv daaih mangc gaax. Orn jiex mangc gaax. Maaih Nissan, haaix nyungc yaac maaih. Maaih norm ni. Deix janx naaic gorngv duqv mbuox mienh mv maaih, mv maaih lorqc. Banh deix maaih norm ni. Deix maaih norm nor, caeqv nzengc mingh saah. Mangc gaax. Caeqv nzengc gu'nyuoz nor mangc gaax njang nzengc. Ei yaac bouh nzengc mi'aqv mangc gaax. Nyei zorqv nzengc mi'aqv loh, zeiz sic loh. Ga'siang deix nyei naaiv. Njang deix mangc gaax loh. Maiv ga'naaiv caengx aqv. O, deix ga'naaiv, ga'naaiv yiem nyei. Zorqv nzengc, zorqv njang nzengc. Tengx naaiv longx saah. Maaih nyei. Aa? Siang nyei. Caeqv deix dorngx, Caeqv nzengc se daaih zuqc caeqv duqv cuotv taux mv jiex daaih. Mv jiex, mv jiex nor ga'naaiv, nor ga'naaiv. Yiem laanh maiv maaih, lorz mv buatc naaiv. Naaiv zuqc ga'naaiv longx. Laengz zingh. Yiem ga'sie ndoqv mangc gaax. O, mangc gaax yie daaih hietv mingh naaiv. Dorngx dien. Mv zuqc zorqv naaiv cuotv. Zorqv mv zuqc, ok. Caeqv lauh gau, zanc kov cuotv caeqv, zoux mv gaengh ndutv nzengc. Dongh norm ga'naaiv hnangv, dongh norm ga'naaiv hnangv, caeqv norm ga'naaiv hnangv. O, naaiv gengh aqc duqv caeqv gau mangc gaax. Yie naaiv ga'ndiev, o, ndoh yaac jaaix gau, ninh mbuo zungv mv maaih. Taux naaiv hnangv baac caeqv mv duqv hec ndutv oc, ga'sie. Zorqv nor mv baac aqc duqv zorqv gau, mv zorqv gaax. Njang jienv daaih gaax. Aqc ga'naaiv. Zorqv maanc zorqv, zorqv dangh taux ndutv. Ziangx nyei daaih, daaih taux naaiv daaih zoux gorngv ih zanc caeqv ziangx daaih taux naaiv daaih caeqv duqv dongh deix i norm ga'naaiv hnangv. Dongh deix i norm ga'naaiv hnangv baac se lauh gau, se caeqv duqv daaih. Nor dongh jiu oc nyei. Ok. Yie mbuo caux Saan caux yie daaih taux caeqv gau, caeqv ndutv daaih. Liuz ih zanc yie mbuo caeqv ziangx daaih yie mbuo nzuonx aqv, laengz zingh. Yiem naaiv picking pool nyei dorngx naaiv, cie gu'nyuoz cie camv gauh lorqc, ih zanc yie mbuo caeqv ziangx aqv. Laengz zingh oc Saan aac. Naaiv daaih buoz daaih, thank you. Meih mingh jiex wuov nyanc hnaangx maah. Ok. Janx zoux ndui nie, sinx nie ndie. Ndie, mangc buatc ndie norm dorngx wuov sinx jienv nie ndie. Ndie naaiv sinx nie, sinx cement lorh haic. Sie yaac daaih ninh sinx daaih ndui buangv nzengc daaih sinx la'bieiv. Sinx daaih ndui jienv naaiv hlang ga'naaiv. O, sinx naaiv laaix sinx cement la'bieiv lorh haic. Sie camv daaih jienv, wuov gorx yaac daaih, gorx yaac daaih. Noic duqv jiex, baan deix jiex liuz nor duqv norm jiex, cie yangh jiex liuz duqv. Deix mbuo luic daaih benx mbong daaih cuotv miev daaih hnangv deix. Laengz zingh oc, laengz zingh camv oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Laengz zingh. Naaiv benx biauv-saauh, heuc benx apartment wuov, benx biauv maengx i buo sanc, i buo kang biauv. Bung naaiv zoux gemh. Naaiv zoux gemh. Yie naaiv bung zoux gemh nyei bung naaiv. Ndaauv ninh jienv naaiv daaih zoux gemh. Laengz zingh oc, laengz zingh camv oc. Ih hnoi yie mbuo mingh lorz caeqv cie nyei ga'naaiv naaiv nzuonx aqv. Liuz maaih i dauh janx yiem wuov ninh mbuo zoux gong, yiem wuov liuz jangx ninh mbuo gorngv jienv waac nyei, maaih dauh qiemx zuqc longc nyungc nor, jangv lo haaix, transmission lo haaix naaic deix, 200 lengh hnangv zanc nyei. Jangv yaac engine maiv yaac 200 lengh hnangv. Haaix dauh yietc duqv longc nor daaih zorqv oc, daaih lorz daaih maaiz oc. Ok nor, laengz zingh camv oc. Baengh orn nyei, laengz zingh mbuo gan jienv daaih nor. Laengz zingh baengh orn nyei oc. Baengh orn nyei daaih yie bungx daaih aqv. Daaih yie guon naaiv liuz, daaih cuotv bun mangc oc. Laengz zingh mbuo gan jienv daaih. Norm naaiv tor fu'jueiv nyei cie horqc dorngh cie tor fu'jueiv hnangv naaiv. Nor laengz zingh oc. Bye. Taux jauv-caax daaih loh. Naaiv jauv-caax daaih mbuo aav lamh deix duqv liouc aqv, dangh siqv naaiv. Dangh deix duqv liouc dangh siqv aqv.